Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ókkol, aijja eggúa añár báiyottú hokkán question fusár loiyum. Toi baade añár bái Rohingyalla ham gorédde since 2022 lóta, 2022 lóta Rohingyalla YouTube channel gorí aré Rohingyar endilla information ókkol tuli dóre. Yíanolla bóli aijja ekkán añár báiyottú question fusár loiyum. Toi one keén asó ze? Alhamdulillah, bála así. Toi onottú ekkán question fusár loitam, onor beci important hísabe, one zodi ke razi ódde óile añí question gán gorí faijjum. Ji, incállah, fariba. Añár question óilde, Rohingya koum Bormar mazé, Myanmar mazé asé dé bout deri lóta. Toi yían honó añárar national, yían ekkán añárar nation, yían ekkán añárar dec, Borma hoó de yían, Arkan hoó de yían ekkán añárar state bo. Toi baade añí ekkán question fusár loi saidde yían óilde, toi añárar báiyain ókkolóre, añárar Rohingya koumoré 2012 mazé Myanmar hókumot loiyaré, AA loiyaré miliyaré, Bormar ókkol eggúa Buddhist koum miliyaré Rohingyaré bála gorí genocide goijjé 2012 mazé. Híya baade ammottu 2017 mazé aiyéré Rohingya ókkolóre beggúnoré genocide gorí baade 40 lak Rohingyaré doilla boilla decót mazé gorí diyé. Toi yíanor babute ehónor thaimor mazé abar Myanmar military loi endilla AA loiyaré difference ói baade abar Rohingyaré AA abar alok gorí zalat dóijje. Toi baade yíanor babute one ki báfor? Ji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maradar bái, bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála así. Toi Maradar bái, uggúa mottú ekkán question fusár goijjé, añí inor babute kessú juab dibolla te mone asé. Maradar bái, hás gorí na, añára Arkanor bútore zin Mog bagi loi na, military loi foila first ikor mazé hindilla 2012 mazé óite, añárar yar age zin, yar lóti zala fura goré, te cík kintu 2012 óite añárar genocide goijjé. Genocide goijjé de military ye kaba diye na, Mog bagir áta mara bái, añárar maa boinoré kotol goijjé, rape goijjé, suri mari mari maijjé, doriyat bácai diye, dhoilla bodhoilla torika loi na, mari anar, hono haman tokriban 60,000, 70,000 foijjonto Rohingya koum ókkolóre duniyat ttu ki gorí félaiye, hono haman cóhid gorí félaiye. Ar kessú Rohingya ókkol hindilla tokriban ehón Bangladecór zobinor uore 10, 12, 13 lak foijjonto aisé, hára loi Malaysiar mazé tokriban 2 lakor uore asé. Hindilla Saudi Arab zaga zaga ehón hás gorí na 30 lakor uore foijjonto Rohingya maa boin ókkol dec sára boni giyé. Te hás gorí na Bormar government e, ibá óilde politic, Bormar government e zibá military edde Mog bagire lorai gorí bóli foila cúrur mazé genocide gorí kessú fargarai diye. Toi ehónor thaimor mazé zetómma fura duniyaiye Bormar Min Aung Hlaing ore zetómma severe, te ala Bormar Min Aung Hlaing e nizor foran basaibólla, nizor jan basaibólla diyan option asé, diyan option ottú ek lombor mazé zibá Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing ibá Rohingyare wafes loi zaibólla kucíc goré, yáto ba Arkanor mazé zibá Mog bagi terrorist asé, ibáye fura Rohingyare genocide gorí na decóre háli gorí diye, forbotti decóre kobza goijjé, amatta military mari anar, ehón aró matta ítara military hamla gorí anar, decóre loibólla kucíc goré de, just Arkanore kobza gorí baade Rohingya koum inore wafes loi zaibólla bóli hene military torfóttu mor buzar mazé hindilla tará kucíc goré de hindilla e dahá zar. Arekkán question óilde, hás gorí na Bormar military ye hindilla ehónor thaimor mazé genocide goijjé de, yar age genocide goijjé de asé. Aró matta kessú Rohingya baki asé de óile, e Rohingya koum inore fura enar last or mazé Mog bagile military loi maramari diye bóli hoini ba politic point gúrai enar, ar kessú 10, 12 lak Rohingya goronor bútore hás gorí Arkanor bútore asé de, inore fura félai enar last or mazé Arkanottu hindilla hono Rohingya sára dec banaibólla bóli enar tarár torfóttu hindilla kucíc ókkol goré de hindilla e dahá zar. Maradar bái, ain hás gorí enar duiyan question, ek lombor mazé tará óile mole Mog bagire mari ana military ye hás gorí na Arkanore cánti amol aní baade Rohingya ókkol Bangladecor refugee camp ot asé inore wafes loi zaibólla ek ruwaitor mazé kucíc gorér, ar ruwaitor mazé hítara duní zonor bahana diyé na lorai gorí bóli hoó na Arkanor mazé, hás gorí Arkanor mazé ze Rohingya koum ókkol asé, ze Musolman ókkol asé, inore fura ena fura Arkanore háli gorí diye na, last or mazé hennan hono haman Musolman sára nigiri banaibólla tarár torfóttu hindilla kucíc ókkol goré de, hindilla e dahá zar. Ji, ji, beca beci cúkuriya sualor juab diye de yíanolla bóli. Toi añár second question óilde, zibá niki Arkan Rohingya National Congress asé, ibár mazé háli eggúa meeting óibo bóli hoór, zibá niki Microsoft or mazé. Toi baade ibár babute one ki báfor? Yíanor babute onottú kessú idea tákile yían gán zanaibá bóli acá gorí. Maradar bái, hás gorí enar añárar Rohingya leader ókkole ze eggúa aró matta team noiya gorí bainné de asé, ARNC bóli hoó na, ze eggúa team bainné de asé, ibár torfóttu aijja ekkán hindilla statement bair goijjé de, hás gorí na aidda háilla 14 tarikka hindilla ítara eggúa fura hindilla manúic loi enar tokriban hindilla 400, 700 manúic ókkol loi enar tará meeting goríbo de, ér bútore Bangladecor 133 zon foijjonto manúic meeting or mazé cámil óibo bóli hoiyé. Te hás gorí enar meeting óibo de Bangladecor time aidda háilla 7 baze. Te hás 7 baze óite meeting óibo de tokriban yáto 1 gonta óibo, yáto mane 2 gonta óibo. Te hás gorí enar meeting or hoódde na, añárattu kúci hotá kiyólla hoilé añárattu Rohingya leader beci óiye, kintu honó boi sóiyi ham no gorédde na bóli hoó na. Ebar ítara areggúa zetór mazé Ei RNC zibá uggwá ar uggwá team bainné de asé, ibár torfóttu héndilla sóiyi gorí ham goríbo buli añárar torfóttu acá gorí. Ar zodi sóiyi gorí ham goré goddé no goré, tarár torfóttu aidde háilla héndilla result ókkol neeli anár aibó de héndilla dahá zaibó. Zodi aidde háilla ítarattú zodi héndilla bála ók ba bura ók, Rohingyalla ki ham gorédde, Arkanor bútore maa boin ókkolore kotol gorédde, inor babote ki báfa sinta gorédde, ehónor thaimot military loi Mog bagi loi maramari ór, ibár babote héndilla ki báfa sinta gorédde, ítarar torfóttu héndilla result neeli ailé mattor incállah onoráre zanai aiccúm. Toi morador báin, aijja ar hoibólla eddúr, onora faredde video share goríba. Ar zaiba indottu golla ki zodi hoódde Arkan News TV mazé subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.